festivaal. Iga kell võid tulla trallima, me pealinna Tallinna. Igast suunast siia bussid sõidavad, Tallinnast vaid väikse lappi täidavad. Siin nii palju kohti kuumi on, kõigile siin ruumi on. Ja ükskõik, mis Eesti nurgas on su hällima, sinu tee toob lõpuks ikkagi su Tallinna. Kui ei viitsi enam rallida, siin võid sõita hoopis trammiga, sõita rahulikult trammiga. Keset päeva rahvasaginat on täis Toompea, seal ka talumees, kes linna vaatamad on sea. Tore vaadata, kuis talumees tegutseb sea huvides. Sea viib kohvikusse looma aedada ja veel Piritale sõitma laevaga. Siga lausa üllatusest terve linn kui muuseum. Ja ükskõik, mis Eesti nurgas on su hällima, sinu tee toob lõpuks ikkagi su Tallinna. Kui ei viitsi enam rallida, siin võid sõita hoopis trammiga, sõita rahulikult trammiga. Kui sa oled kõva IT-mees, pead Tallinna oma arvutisse kindlasti installima ja siis teha ainult väike klik, kuvatakse Herman Pikk. Torni tõuseb Eesti kõige tähtsam lipp, iga sisse logia on sel hetkel vip. Siiski oleks asja kohane minna ise kohale. Sest ükskõik, kus Eesti nurgas on su hällima, sinu tee toob lõpuks ikkagi su Tallinna. Kui ei viitsi enam rallida, siin võid sõita hoopis trammiga, sõita rahulikult trammiga.